Anndi buy no jooɗii ɗoo no ɗaanii. Si ɓe jonnaama jawdi kamɓe, maa ɓe yii mbuuɗi, ɓe yejjitay. Ɓe yejjitay, c'est-à-dire ɓe woni prêt yeewugol biro maɓɓe, yeewugol ben maɓɓe. Mi yiɗaa naafigi, mi yiɗaa faasigi, mi yiɗaa neɗɗo mo alaa conviction. Min mo inni yiɗaa Elhadj Cellou Dalein Diallo, o waawataa lan yiɗde. Min mo inni yiɗaa Diallo Telli, o waawataa lan yiɗde. Min mo inni yiɗaa Tola, o waawataa lan yiɗde. Min mo inni yiɗaa Koto Tijjan la puissance, o waawataa lan yiɗde. Min mo inni yiɗaa Ceerno mo Nenembo, on waawataa lan yiɗde. E musiɓɓe, on salminaama, haray ɗen wondi ɗoo e oo suka musiɗɗo men marɗo hoore. Kono o présentoto ɗoo jooni, on faamay ko lutti kon. Diallo Alpha Oumar Bulliwel, jaaraama. On jaaraama, Koto Tijjan. Hiɗa e jam? Miɗo e jam, onon ngu e ɗon e jam? Yettude Allah. Ɗa anndi no woodi ko ɓen takko les talents cachés. Les talents cachés, c'est-à-dire, yimɓe hannde no annda, mais haray fus ɓe ɓokka. Au fait, haray ko ɓe woni waɗde kon, avantage alanaa communauté on. Ko waawata kon maafude hakkil bano Adama ɓeyda mo. Quelqu'un qui m'a envoyé l'une de tes vidéos, mi vérifie, mi tawi franchement, min jaka suwa ɓee ɗon no woodi, mais haray ɓe anndaaka. Alors on va profiter pour te présenter au grand public. Ko hombo woni Alpha Oumar Diallo Bulliwel, jogitiiɗo page Bulliwel Info, TikTok e YouTube. Naam. Haray ko atti kon taw lan hiwri lan jarni yimɓe wonɓe ɓen ndaarde ka page Koto Tijjan la puissance. Haray min ko Alpha Oumar Bulliwel Diallo, jibinande leydi Lagine ka wiyetee Bulliwel, à 33 kilomètres de Mamou. Haray mi wanno mes études primaires à Bulliwel, Conakry, Mamou. Haray mi janngi, j'ai fait une licence en sciences politiques. J'ai eu mon bac en 2012 et mi waɗi licence an on Lagine, mi lanni licence on en sciences politiques à l'Université Générale Lansana Conté en 2015. Après, mi waɗi coopération française fii yahugol janngoygol leydi France, mi heɓi admission au cours des années de licence, mais tawi moyen tiiɗaa, mawɓe ɓen tawi moyen on tiiɗaa, laati mi waawaali heɓude visa étudiant. Donc, mi yehi Maroc, mi waɗi clandestinité pendant quelque temps. Mi arti Lagine, mi lannintini université an on. Et après ça, je me suis marié avec, voilà, une cousine de la famille, Allah okki men jiwun. Kono e nder parcours on, men waawaali hejjude, men serti. E nder ɗum, après, j'ai ouvert une entreprise qu'on appelle Bulliwel 224 Multiservice, une entreprise à personne physique. Ka leydi men ton, mi woni ton haa mi ndaaroyi hoore an, tawde kadi mawɓe ɓen yewtay lan souvent, ɓe inna, "A, mi nanndita e neɗɗo wonayɗo e boutique maa e taabal, yo mi eto mi jannga." Ɓay kamɓe haray ko janngunooɓe, ɓe doguno leydi Lagine tan, Première République on, ɓe ari ɓe janngi Cheikh Anta Diop ɗo. Min kadi mi décidi, mi alaa janngirde pour me servir, mais c'est pour servir la nation et lutter pour des causes justes. Donc, c'est à l'issue de ça que j'ai décidé de venir ici au Sénégal, fii waɗugol ɗo étude de master en droit public et poursuivre les études doctorales. Fii yo mi tawe e oo lutte hannde wonaaɗo waɗeede ka leydi men, fii no leydi men ndin waawira hettirgol hoore mum, hara ndi waawa e respectugol droit et liberté individuelle jamaa on, hara principe démocratique ji ɗin, fii yo leydi men ndin waawa développagol, waawa e respecteede. Haray non, depuis 2010, miɗo adhéri e parti politique UFDG, Union des Forces Démocratiques de Guinée. Mo anndanɗon hoore mon, haray ko Elhadj Cellou hannde ardi e parti on. Donc, en 2010, j'étais au secondaire. Quartier ka mi wonnoo ɗon ko Tombolia, on m'appelait le président de la CENI. Mi seedataano e téléphone baaben an on, téléphone on ara lan jento radio, mi winnda résultat circonscription territoriale ji ɗin. Ɓay woni haa ɓe inni ko Elhadj Cellou gañaaki résultat ji ɗin, wonananno nawnaare, je suis allé en cavale, mi yehi mi hoɗoyi ka yaay an pendant 3 jours. C'est à l'issue, baaben an ɗaɓɓitinmi ɗen balɗe ɗon fow. Après, yaay an anndini ɓe lan ka maɓɓe. Mi artoyi wonani men fow nawnaare. En 2015 aussi, j'ai été délégué du parti au compte du comité de base de Fula Madina, parce qu'après avoir fini la licence ko Fula Madina mi wonno. Donc, mi wonno honno délégué parti politique en 2015 ka élection présidentielle. 2018 kadi ka uninominale, j'ai été délégué du parti. 2020 kadi ka élection présidentielle, j'ai été délégué. Ɓay ɗum ɗon feƴƴi haray 2020, lan faalaa yewtugol on ɗon seeɗa ko feƴƴunoo Fula Madina, ko tawata hannde, ka mi woni ɗoo, si mi jooɗike min tun, mi miijitike, mi taway, il faut en tant que jeune leader de la communauté, ko ɓe oti immo, darto fii on machination ɗoo, o stigmatisation ko tawata hannde ngol leñol men, si mi inni en général no sonji e leydi men ndin. Parce que si en ndaari wano 2020, Elhadj Cellou e ɓay Alpha Condé ɓe yaadi ka élection, élection ji ɗin lanni, jamaa on weltike wi'i ko Elhadj Cellou gañi. Manifestation ji wanno Fula Madina, yimɓe wonirnoo ɓen hella fooside e yaata ya arduno Fula Madina fii lancugol boutique ji fulɓe ɓen. Pourtant ko Fula Madina ɗo wonno marché Yataya e Fula Madina on. Donc, ko ɓurno lan muusude kon waɗi haa mi tawi yo mi immo, cette fois-ci, je prends le destin en main, je me lève et je conscientise. Ko tawde e on saa'i force de l'ordre on immino argol wallito ɓen jeune ɓe lubaarɓe ɗon, yo ɓe ar ɓe lanca boutique-ji yimɓe men ɓen, ɓe yaltina maakitiiji maɓɓe ɗin, ɓe lanca fow. Menen kadi, à l'époque, men immi, men yalti, men manifesti. Hay innde an windanno e liste, parce que ɓe adduno drone, ɓe filmi. Innde an nde windanno e liste, yo mi nange, mi sokoye. Mais, par coup de chance, un monsieur que je salue de passage, ko ɓen waawno anndingol lan, e voilà, ɓe inni lan yo mi iwu e quartier on, mi iwu e quartier on. Ɗum fow hari ko fii defandugol leñol ngol. En quelque sorte, c'est ça. En 2023, octobre 2023, j'ai décidé d'abandonner tout en Guinée, la famille, et venir apprendre des études de master ici au Sénégal, poursuivre mes études doctorales pour enfin concrétiser mon rêve qui est de participer à l'ascension, au développement de mon pays à travers des débats, à travers, en tout cas, des projets. En un mot, oui. Conscientiser les gens pour qu'ils sachent ko no ɓe haani waɗde. Surtout, oui, nous sommes dans cette logique. Effectivement, on peut pas tout dire ici. En fait, moi, je t'ai vu sur TikTok, quelqu'un m'a envoyé ta vidéo. Je vois dans des plateformes, ça ne fait que descendre, descendre, descendre. Et où d'ailleurs, quelque part, tu as mis ma photo, tu as mis la photo de Dellou, de Aliou Ba, tu as mis la photo de Tola Ba, tu as mis également la photo de Barijan Wadou, et Diallo Telli, etc. Et quand j'ai vu, je me suis dit, mais qui est ce jeune encore ? Mais j'ai écouté, j'ai trouvé très intéressant ton message. Mi yehi ka TikTok ma, j'ai vérifié tes vidéos, vidéo, vidéo, les, min non. Min, oh non, il a ce talent, mais oh, ɓee ɗoo, il faut anndaaka, et c'est pas logique. On doit lui mettre sous le soleil. Ko ɗum mi nata yimɓe ɓe abonné o page ma. Merci, Kodo. Buliwel Info, ka Facebook, ka TikTok, ka YouTube. Ko fewndo no hannde, ko yimɓe on ɓen wallude, hentina hakkilji men. Ko ɓen doit ɗon jonnude doole. Il faut nous donner la force, pourvu que message amen ɗin, qu'on soit les voix des sans voix. C'est extrêmement important. Ko ɗum addu ma waɗɗa on vidéo? Koto Tidiane, c'est le résumé de plusieurs choses. C'est l'enracinement. Ko ɓe innata kon, ɓe inni wo mo anndaa cosaane mun on, mo anndaa taarika mun on, mo anndaa finaa-tawaa makko on, mo anndaa ko mawɓe mun feƴƴini kon, haray on ko majjuɗo ka aduna on fewndiiɗo à l'ère du 21e siècle. Hannde si en ndaari clivage politique on ka leydi men, hannde si a yewti woɓɓe ko ƴettirta ma ko a ethnocentrisme, mais min hannde ka mi fewndii ɗon, je suis loin de là. Mais il faut dénoncer, parce que en fow ɗen suti hannde ko woni feƴƴude kon au sein de l'échiquier politique, surtout hannde o acharnement politique wonɗo à l'endroit de l'UFDG et du modèle, que je peux même appeler. Si en ndaari en tawa hannde ko leader ɓe men ɓen, ɓe wonannooɓe en ɓen des hommes phares. Ɓe tawayno ɓen hankin ɗen hoolino, ɓe anndanno ɗen hoore men, ko ɓen wi'ayno ɗen ko gorko suusay ka leñol men. Ko ɓen wowlaynoo goonga, hara ɓe hulataa même devant, hara ko finkaari darnaa yeeso maɓɓe, ɓe wowlay goonga kan. Kono hannde ɓen ɓe holli en, ɓe liɓii hoore maɓɓe, ɓe jaasinii ɓe. Jooni, ɗum ɗon no waɗde promotion, yo leñol men ngol, yo mawɓe men ɓen yawe ka réseaux sociaux ɗo, yo leñol men ngol ta considéré. Parce que si en ndaari, depuis la Guinée hetti indépendance en 1958 haa à nos jours, si a ƴetti massacre ji waɗɗi ɗin la Guinée ɓurɗi ɗin ɗuuɗude, a taway hannde communauté Haali Pulaar on no woni trop stigmatisé. On est trop, c'est-à-dire ko xénophobie wona lanceede hannde à l'endroit de notre communauté. Et en tant que jeune leader heɓaaɗo e ngol leñol ɗon, mi waawataa jooɗagol, mi yi'a injustice e hoore leñol an ngol, mi jooɗoo, mi fanka. Si mi fanki, haray mi cautionni. Hannde oti no jiidi, no mari ɓiɗɗo jiwo. Onon kadi ɗon jiidi, yimɓe men ɓen mo bee no mari ɓiɗɗo. En waawataa jooɗagol, fanken, accen ɗum ɗoo laha. Si ɗum ɗoo lahi, si iwoyi e men janngo, ko e ɓiɓɓe men ɓen arata. Donc, il faut briser cela. Anndinen ɓe kadi, la Guinée, leydi men ndin ko kafaandi. Leydi men ndin, en fow men, chacun de nous a sa part de contribution dans le développement de notre pays. Hay gooto waawataa wi'ude ko kañum haalori la Guinée. La Guinée wonaa pays monarchie, wonaa pays royauté. La Guinée ko leydi kafaandi. Il faut enen kadi heɓen ascension ka pouvoir. Ndaaren hannde acharnement politique à l'endroit d'Aliou Ba, hankin condamnaaɗo à 2 ans de prison. Tawde fus o haala. Si en ƴetti affaire parti politique, kala créuɗo parti politique ko laamu faala. O arda e projet de société ji, o défenda e valeur ji. Donc Aliou Ba, hannde en fow men en yii, kon ɗum ɗon holli. Même si d'autres ne vont pas l'accepter, moi, mais min mi haala e goongaaji an ɗin. Aliou Ba hannde en fow en anndi idéal mo incarné on, hannde yo tawe yo soke à tort. Si en ndaari ka leydi men hannde, démocratie on alaa ka ñiiɓineede. CNRD on, à l'avènement du 5 septembre 2021, ko ɓe ardinoo ka laamu, ko axe wal ngal validannooɓe coup d'état maɓɓe on. Ɓay ɓe nangi professeur Alpha Condé, ka Axwal ɓe adduno Alpha Condé, ɓe présenti Alpha Condé jamaa on, ko ɗon valida. Ɓe ƴettaano Alpha Condé, ɓe naɓi mo Matoto, ɓe ƴettaano mo, ɓe naɓi Kankan. Hollugol comme si innugol en ɗo bonɗo mon on, ko ɗo wari on, ko ɗo son. Jooni non kamɓe ɓe waɗde plus que Alpha Condé. Voilà. Jooni non, ils font pire qu'Alpha Condé. Donc, à travers tout ça, mi yii mi tawi kadi hannde leñol men ngol, sa ƴetti ɗo vidéo, a sensibilise, parce que hannde kamɓe, hiɓe wakkili abonagol e yimɓe ɓe anndan ɗon hoore mon, ko yimɓe linsere ka leñol men. Hannde ko ɓen woni bonnude fii leñol men ngol. Ɓe yahay ɓe abono ka page ji ɓen ɗin, ɓe abonotaako e menen conscientiser ɓe maɓɓe ɓen. Parce que menen ko enracinement, lutte an on, c'est-à-dire, lan faala yo la Guinée fof, Guinée en fof won huunde wootere. Kono en waawi wonde huunde wootere wo, sen haalindiranii goonga en face. Naafigiyaagal waawataa moƴƴinde ka men. Tawi ɗum ɗon, tawi jaɓu yeeyugol ndimankaaku. Hannde no hiɗa sutii, naa mawɓe goo, wonaa jannguɓe goo, wonaa sukaaɓe goo, wonaa sonnaaɓe goo, ɓe fof maɓɓe ɓe naati, woɓɓe no enndira o kamɓe ɓe faami, ɓe waɗi ɗum, e c'est que no yurmi quoi. Ko quel message pour ces gens perdus? Non, non, ɓen ɗon, ɓen hannde wonɓe waɗde ɗum, yo ɓe anndu, ɓe perdini la Guinée. Kon ko ɓe woni waɗde ɗon, ɗum waawataa nafude leydi ndin. Hannde jamaa on fof no dogude. En waawataa yeeyude leydi men ndin. Jamaa on yo acceptu nunɗal ngal, yo jamaa on acceptu goonga kan laaɓa. Jeunesse on yo jeunesse on accu wonugol instrument politique. Yo jamaa on accu, c'est-à-dire wi'ugol kañum, ko si goɗɗo jonni ɓe mbuuɗi, haray o hendike ɓe. Hannde la Guinée, c'est un héritage commun. Ɗen jawle wonaaɗe lanceede, ɗen no duwaa ƴetteede, ɗe darniree des entreprises, ɗe darniree des usines. Hannde déjà, sen ƴetti o transition ɗo, à l'avènement du 5 septembre, ɓe wanno une charte de la transition. L'article 45 de la transition dit quoi? Ni le président de la transition, ni les organes de la transition ne feront de candidature à aucune élection, qu'elle soit locale, législative ou présidentielle. Hannde ɓe yiltidaade e mum. Ɓe huɗino sur le Coran et sur la Bible. 46, quelque chose comme ça. Voilà. Donc, ɓe huɗino sur la Bible et sur le Coran. La Guinée, sa ƴetti pays men ni, c'est un pays laïque, mais à 90% musulman. En waawataa hannde doctrine ji men ɗi, religion men on ƴettugol ɗum waɗa ka leydi tippa e mum. Ɗum ɗon haray en waawataa ɗum ɗon. Jooni non, a yii non ɗum ɗon non woɓɓe waɗi, parce que a yii mawɓe goo no weltoro ɗo otooje o, ko ɓe prêt duwanagol Mamadi, c'est ko ɓe prêt duwanagol keefeero. Parce que min, mi sansataa ɗum, waroowo yimɓe ko keefeero. Allah lan ɗon daraani yo goɗɗo waru. A faami, kono a fuutude ɗum, woɓɓe o ka men, ustaas ɓe ko aranama ɗon inna, "E baaba, julɗo innata goɗɗo ko keefeero." Jooni non yo ɓe yeeto men waroowo konto classe te. So tawi ko julɗo, mas ko keefeero. Continue. J'en viens. Ɗum ɗon, c'est tout à fait logique. Hannde, si a ndaari wano mawɓe men ɓen, mawɓe men ɓen hannde ɓe lanni hersingol leñol men ngol. Parce que mo wowlaali goonga, wowla e fenaande. Hannde, si a ndaari, depuis El Hadj Sallou a feƴƴini ka coordination Haali Pulaar, parce que je profite de cette vidéo, mi interpella El Hadj Alseni. El Hadj Alseni ko men ɓiɓɓe mon, ko on baaben amen, men añataa on, men alaa buruure ka men hay ka on, kono wattane hilla kon ɗon waɗde kon. Hannde ko woni feƴƴude kon e hoore ngol leñol men ɗo, ɗum ɗon, c'est gooto waata acceptude ɗum ɗon. On faami? Si en ndaari hannde piiji wonɗi ɗin waɗeede e ngol leñol no hulɓini. Hannde, onon hiɗon wakkili iwtirgol ɓaawo CNRD. CNRD wonɓe warde ɓiɓɓe mon, wonɓe sokude ɓiɓɓe mon, wonɓe raɗaade ɓiɓɓe mon. Menen le, men halfi, on woniraali e hoore o coordination, haray miɗo tanƴininoo fii defandugol hannde l'arbitraire. Hannde ko woniran ɗon ɗon, ko fii yon couvre leñol mon ngol. Ko men ɓiɓɓe mon, si men falji, on hollay men, men falji. Kono laamiiɓe ɓen kadi, on hollay ɓe ko ɓe jokki kon, naa ko duwaa waɗeede. Hannde, El Hadj Sallou a feƴƴini, onon kadi, ko neeɓa maa yawa, enen ɗoo fof ko en habbiiɓe ɗum ɗon. E jawle ko wonaa ƴetteede kon soodee otooje jonnee yimɓe. Hannde kala ƴettaaɗo oto a jonna on suusaa wolde goɗɗum yeeso Mamadi Doumbouya. Donc, il y a beaucoup de choses qui se passent dans le pays. Si en ndaari hannde disparition forcée ji no waɗde, kidnapping ji no waɗde, à ciel ouvert, gooto alaa wolde. Aliou Ba depuis nanngaa sokaa. Men nanaali coordination no prononci, men nanaali mawɓe Fuuta no prononci. Sakkito ɗum ɗoo yahaama Mamou. Sakkito ɗum ɗoo yahaama Mamou. Otooje okkitiraama. Men waawataa wonde ɗoo on wonon mawɓe amen, men ware, men sayimbine, hara on wowlataa e fus. So on wowlaali menen, bee men wowla. Jooni non kadi, je profite de l'occasion koto Tijjaan. Woɓɓe no jooɗii ɗoo ka réseaux sociaux ji. Mi anndaa si ko fulɓe, parce que si goɗɗo woni, c'est-à-dire si goɗɗo yeeyi hoore mum, wayli hoore mum, haray on ɗon no yurmi, haray ko perduɗo. Parce que a yiyay ɗoo ɗa waɗa vidéo, goɗɗo yaltina commentaire mum ɗon, inna ma, tu es un escroc, tu es ceci, tu es cela. Hiɓe sikkude nandi, menen, ceux qui défendent ici, haray meɗen yoɓa, haray, c'est-à-dire c'est l'UFDG ou le modèle, ou en tout cas l'opposition qui nous paye. Min kam mi won ɗoo ni, je n'ai aucune relation directe avec l'opposition. Je suis un étudiant, je me débrouille de mes propres moyens. On faami? Donc, anndingol ɓen yimɓe ɗon, menen, men anndintina on woni ko on homɓe. Min goɗɗo wata innde no yiɗi manngoore, no añi manngoy. J'ai dit des vérités crues et je répète. Mi waawataa min acceptude yo goɗɗo waru mawɓe am ɓen, wara Maam Soro am, wara Manta Soro am, wara ben am, wara biran, on ara inna meɗen weldi, on ara inna ko giɗo am. Min mi waawataa waɗande goɗɗo naafigiyaagal. Donc, il faut yalten e naafigiyaagal, yalten e filankaaku, wowlindiranen goonga e nder ndii leydi men, si tawii ɗen faalaa hettagol. Kono si en jooɗike ɗoo tun, hara ko kellugol ama, doga ka maama yaa wattee wo, ka jawdi lancetee wo, hara jamaanu no woni prêt yawgol waɗa ɗum ɗon. Ɗum ɗon waawataa marsude, ɗum ɗon waawataa moƴƴinde leydi men ndi. Hannde Pullo Fuuta no duwaa miijitaade. Menen meɗen Sénégal, min ko mi arɗo janngude. Mais si mi ƴetti wano ndii leydi ɓee ɗoo, leydi maɓɓe ndin no développé. Mais à beaucoup d'endroits, haray tawa yimɓe men ɓe no joyti taaboy, no yeeyude, woɓɓe no waɗde puusje kafe, woɓɓe no yeeyude mango. Mais sa yahay stigmatisation on, wano woɓɓe gaa ko hollata ɓe, parce que na en général, woɓɓe ara lanndo, ɓe na Pullo Fuuta, Pullo Fuuta, hay yawaareeji ɗin, a taway hannde yawaareeji wonɗi ɗin ka leydi men Lagine, ɗi transportike, ɗi ari haa gaa. Sa ƴetti wano Lagine, han, mi waɗi o vidéo mo mi sakkiti waɗde ɗo, y a un certain Diaby, o windi commentaire. Commentaire makko on, ça m'a beaucoup interpellé. O inni, "He, menen depuis men heɓa haa men hewti ɗo, ko men janna onon ko ŋaruɓe." O inni wo si tawi Fulɓe ɓen no marno 1000 jeunes wawnooɓe wa ma, haray non hettinno Lagine on laamike. Ñande kala laamiɗon Lagine, men respectay. Mais si on laamaaki Lagine, on sikki ɗo ko wonugol ministre de transport ma premier ministre, ko ɗum ittata nde yawaare nde iwata. Menen, on va toujours vous considérer comme des étrangers. Tu t'imagines? Hay ka leydi men ɗen considéra ko e ŋarɓe. Donc, ko ɓe wattanen hilla. Il faut qu'on se réveille. Ta gooto jooɗo ɗo inna combat mum on ko Ela Sellu waɗanta mo, ko Aliou Ba. Il faut, mais chacun de nous a une responsabilité. Et il faut que toute la jeunesse se lève, qu'on dit à ces gens-là, get out, get out. Yo ɓe yaltu ka baafal, yo ɓe organise élection dans l'inclusivité. Ils n'ont qu'à libérer les Foniké Mengué, les Aliou Ba, tous les détenus politiques. Parce que hannde leydi men ndin, on ne peut pas construire le pays comme ça. Si tawi kamɓe ɓe ƴettay leydi ndin en otage, hannde si en ndaari contrat minier ji ɗin, ko kamɓe woni waɗde tout ce qui, c'est-à-dire, hannde leydi men ndin no jiiɓi. Sincèrement, koto. Ɓe lanni jiiɓude leydi ndin. Donc, ko ɗum fof waɗi haa si mi yewti ɗum non. Min ni vraiment haray jamaa on no duwa conscientisaade, jamaa on no duwa annde ko ɗum faala. Mi wi'i on hannde be anndintinen jamaa on. Anndi buy no jooɗi ɗo no ɗaani. Si ɓe jonnaama jawdi kamɓe maa ɓe yii mbuuɗi, ɓe yejjitay, ɓe yejjitay. C'est-à-dire ɓe woni prêt yeewugol biro maɓɓe, yeewugol ben maɓɓe. Mi yiɗaa naafigi, mi yiɗaa faasigi, mi yiɗaa neɗɗo mo alaa conviction. Min mo inni yiɗaa Ela Sellu Dalen Jallo, o waawataa lan yiɗde. Min mo inni yiɗaa Jallo Teli, o waawataa lan yiɗde. Min mo inni yiɗaa Ba Mammadu, o waawataa lan yiɗde. Min mo inni yiɗaa Toola, o waawataa lan yiɗde. Min mo inni yiɗaa Koto Tijjan la puissance, o waawataa lan yiɗde. Min mo inni yiɗaa Cerno mo Nenembo, on waawataa lan yiɗde. Min mo inni yiɗaa lanɗo Pulaar, on waawataa lan yiɗde. Min mo inni yiɗaa giɗo Fulɓe, o waawataa lan yiɗde. Min mo waawaali yiɗude mawɓe am ɓen, ancêtre ɓe am ɓen, o waawataa lan yiɗde. Min naafigiyaagal mon ngal, mi ƴettataa naafigiyaagal. Hiɓe warde on Lagine, hiɓe fellude on, ɓe warde on, hiɗon jooɗii ɗon, kellana ɓe. Woɓɓe no jooɗii ka réseaux sociaux ɗo, matin, midi, soir, jakkum pakken, ɓe naatay ka pittaaji, ɓe yenna leñol men ngol fow. Hay gooto wowlataa goɗɗum, justice on no honto? Dia Ali, o alaa bimbi, o alaa ñalorma, o alaa kikiiɗe, ɓe jotto ɓe yenna ngol leñol men. Kono hiɗon jooɗii ɗon iwtirde ɓaawo maɓɓe, ɗon waɗande ɓe naafigiyaagal. Awa min naafigiyaagal mon ngal, mi jaɓantaa ɗum goɗɗo. Min ko soit hiɗen wondi maa en wondaa. Donc, ɗum ɗon, he, leydi men ndin, si en moƴƴinay ndi ko bee laaɓondiren. Pullo Fuuta, yalten e affaire naafigiyaagal, yalten e filankaakuyaagal. Min kala annduɗo hoore mum ko linsere, tawti ɓatto lan. Hannde eɗen suti koni feƴƴude kon ka leydi men. En yii ko ɓe fenini kon ɗo, Ba Wuri. Mo tawayno en fuu men hiɗen anndi. Ko premier ministre, ko oɗo depuis leñol Pullo Fuuta. En anndaa ko honde say Pullo sakkitaa waɗeede premier ministre Lagine. Ko kanko sakkitaa waɗeede premier ministre. En nanii ko feninaa ko. Awa si mi profita, min na Ba Wuri, yo ɓe démissionne, si tawi ɓe anndi ko ɓe dimo, yo ɓe démissionne. Pullo non ko anndiraa ko ndimankaaku. Ta gooto yeewi hoore mum. Yo ɓe waɗir comme Mohamed Béavogui no gerdi non. Donc haray lan tori jamaa on fof mo bee ka woniri. He, Lagine ko leydi men kafaandi, ko leydi ndi pine nayi. En fof immoɗen, dartoɗen, jogondiren fii leydi men ndi no moƴƴira. Ta gooto añu leygol mum ngol. Yiɗindiren. Si en yiɗindiri, en waaway yaade yeeso. Si en añindiri, en sikki ɓe ɓe yiɗa en, ɓe ɓe yiɗataa en fidda aray ni. Haray ko ɗum mi marnoo ko mi yewta ko ɗo Tijjaan. Merci, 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 Alpha Oumar Diallo Bulliwel, jogiiɗo page Bulliwel Info, jogiiɗo TikTok e YouTube. He, ko ɓe sukaaɓe men mawninten, ɓe heɓa abonné ɗuuɗuɓe, yimɓe waawa ɓe ndaarde, parce que hakkil maɓɓe kin no heewi. Ko paykun e duuɓi, kono moko ba e faamu. Haray, franchement, ko ɗon ɗen daraade wata feƴƴude ɗo. Merci, mon frère, et franchement, à bientôt. Et je compte vraiment continuer avec toi pour des débats intéressants pour la vie de notre nation. Merci beaucoup. Merci Koto Tidiane, vraiment je te remercie. Ça a été un grand plaisir de t'avoir rencontré, même si c'est pas physiquement, mais d'avoir pu échanger avec toi. Bientôt, le combat, bientôt, on se verra bientôt, Inch'Allah. D'accord, le combat continue. Je resterai focus. Nous sommes ensemble. N'oublie toujours pas que ton frère est là. Tu peux m'approcher, je vais m'approcher de toi. Ensemble, nous allons lutter contre cette injustice. pour instaurer un état de droit au sein de notre pays. Merci. Je vous remercie. Merci.